Raja nami, didok na tua-tua, songon dalan nami marsomba tu hamu raja nami. Tarsongon i panganon na boi pasahat hami tu hamu raja nami. Ya, jadi parmusik. Songon on pe tutu sipanganon na panganon. Jadi parmusik. Amanta Debata ma na mangoloi pangkoi pasupasu. Iya, masuk sama. Mauliate. Oi, sada ma manjalo pangkilan dok sahat. Salam damai ma, salam damai, salam sehat. Di na manjalo pasupasu pandongan parsaripeon hamu sian bagas joro ni Tuhanta i. Marhitehite naposona i, marlas ni roha hita di bagasan tingki on. Jadi di bagasan tingki on di boru nami dohot hela nami, hupasahat hami dengke simudurudur, dengke na mokmok, dengke na mardilatdilat. Pininta pinasu ni ulaonta di bagasan sadari on, sai sauduran ma hamu tu dolok, tu toruan, dohot hela nami on. Asa anggiat ma dapot songon na nidok ni situatua, salomak ma silinjuang, momak so sibaboan. Manang tu dia pe borungku dohot helangku mangalangka, sai disi ma dapotan pangomoan. Asa tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, di tangiang nami na sahulahulamu, di borungku dohot di helangku, tu joloan ni ari on, situbuan anak situbuan boru ma hamu, donganmu ma sahat tu na saur matua. Di hamu amangboru nami saluhutna, didok na tuatua, badika pagabe tumondangkon sitadoan, ari ni hamu Simanjuntak do gabe. Ala tung tangkas do huida hami di bagasan tingki on, di bagasan dame ni Tuhanta marsipaolooloan. Tung songon i pe, dengke saut, dengke sitiotio na hupasahat hami amangboru di hamu saluhutna. Las ma rohamu, ndang alani pangkoli paliasa hami amangboru. Molo alani na mangkoli, tangiangkon hamu asa martambatamba angka na niholi tu joloan ni ari on. Asa adong dengke na mokmok pasahaton nami tu ariari angka na mangihut di hamu saluhutna amangboru nami marga Simanjuntak. Asa dohonon nami ma songon na ompunta sijolojolo tubu i, asa tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe hurian ni dengke na hupasahat hami, sai Tuhanta ma na manggohi angka pinasu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, toho ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami dengke sitiotio, dengke simudurudur on. Di pinta pinasu ni ulaonta on, sai sahat ma hita na marhulahula boru, tu panggabean tu parhorasan, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Mauliate amangboru, salam sehat ma. Horas ma di hita. Mauliate ma di hita saluhutna. Tu hamuna bere nami, mansai las situtu roha nami. I ma marhite di naung manjalo pasupasu parbagason hamu na dua sian tongatonga ni joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Di jala ni angka pangula ni huria nangkin, marparbue ma i. Asa adong songon i, tu dapotan na tio, tu toruan hamu dapotan pagalan lomak. Asa sahat ma dohonon songon nidok ni natuatua. Asa lomak ma inna tong linjuang, lomak songon baboan. Tu dia ahu mangalangka berengku, sai tusi ma dapotan parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean, toho ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami dengke na mokmok on tu hamu na dua, sai sahat ma hita tu panggabean, huhut ma dipasupasu Tuhan. Mauliate ma, salam ma. Pasahat hami ma tu tulang nami. Di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Di hamu bere nami, suang songon i nang boru nami. Nunga tangkas di ari na uli on, di bulan na denggan on, nunga jalo pamasumasuon hamu sian joro ni Tuhanta marhitehite naposona. Alani ro do hami tulangmu marga Siagian, na sian Kampung Bunga dohot na sian Kampung Sodul, pasahathon dengke, dengke simudurudur. Tangiang nami do tu Amanta Martua Debata parhitean, asa anggiat di tu joloan ni ari on mangudurhon anak, mangudurhon boru tumpahon ni Amanta Martua Debata. Adong hata ni natuatua na mandok, bintang na rumiris ma inna tu ombun na sumorop. Maranak pe hamu tong riris, marboru pe tong torop. Suang songon i di hamu boru nami dohot hela nami. Adong hata ni natuatua, molo di sada ni roha, panintang na pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe, asal ma dos rohamu masipaolooloan. Suang songon i nang dengke na pinasahat nami. Adong hata ni natuatua, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na pinasahat nami dengke tu hamu, bebere nami dohot boru nami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Sahat ma na solu, sahat dibahen holena. Nunga sahat ro hami tulangmuna pasahathon dengke tu hamu. Sai sahat ma hita gabe, sahat horas tumpahon ni Amanta Martua Debata. Horas ma di hita. Salam kopi ma, salam kopi. Oke. Martangiang hita. Ale Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mandok mauliate do hami tu adopanmu ale Tuhan. Jala tongtong do dipangkilalahon hami do asi dohot holongmu do hami, na mangaramoti hami ganup marsada-sada ale Tuhan. Boi hami ro ale Tuhan, tu bagas ni amanami hasuhuton, Simanjuntak dohot Siallagan ale Tuhan, i ma na laho mamungka pardongansaripeon anak dohot boru ni huriami sian tonga-tonga ni joro na badia i, marhite-hite naposomi. Ale Tuhan, di tingki on pasu-pasu ma rumah tangga nasida, asa gabe rumah tangga sitiruon nasida di tonga-tonga ni masyarakat parlumuti nang di adopanmu. Ale Tuhan, nunga mardalan ulaonnami sebagian adat ni hapatakkonnami na so maralo tu lomo ni roham. Ale Tuhan, dison hami mangulos satongkin, naeng mangalap gogo sian Ho. Alani Tuhan, jumolo pasu-pasu ma sipanganon dohot siinumonnami. Baen ma Tuhan gabe gogo na imbaru tu pamatangnami, laho mangula ulaonnami hombar tu lomo ni roham. Asi ma roham ale Tuhan, jalo ma tangiang elek-elek pangidoannami tu Ho, marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Isina ma ho. Oh, baen ma anggo isi. Dison do, molo dison, dison ho hundul jo. Baen, pada kita jambar on. Eh? Sibagi lompang. Di parmusik. Ido. Ido. Ido Roma. Kita marbuku ni alaman di partingkian na lehet on, di naung saut manjalo pamasu-masu, i ma borunta dohot beberemu, i ma helanami. Tung mansai bolon do dijalo hami sinamot ni borunta i. Songon pandohan ni natua-tua, sititi ma sihompa, ulang pangarahutna. Tung songon i ma na tupa. Asi ma antong roha ni Tuhanta, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Di na manguduti pangkataion na uli, di hita angka na marhahamaranggi, sahat ma tu dalan. Sinamot ni borunta i tu hami parsadunimuna marga Siagian. Adong hata ni natua-tua na mandok, bagot do inna na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami manjalo pardolimuna marga Siagian. Sai tu gabena ma hita na marpardoli tu joloan ni ari on. I ma tutu. Di hamu ibeberenami dohot borunami. Boru, molo di jolonami, ndang boru Siallagan ho inang. Boru Siagian do molo di bagasnami da inang da. Nah. Molo tung adong persoalanmu dohot ibebere nami, unang pintor laho tu jabu ni natuatuamuna. Tu jabu nami hami ro. Asa hami na laho paingothon bere nami. Puji Tuhan, anggiat gabe rumah tangga yang berbahagia. Andalkan Tuhan di dalam rumah tangga kalian. Jangan andalkan kekuatan, jangan andalkan pikiranmu di dalam berumah tangga ya, boru ya. Songon i di hela nami. Hela, adong hata natuatua na mandok, hot pe jabu i, hot margulanggulang. Boru ise pe dialap ho bere, hot do i tong boru ni Tuhan. I ma pos ni roha nami. Apotari. Olo. Emma tutu. Alai namboru na burju, marpangido jala mangelek hami. Anggo parumaenmon, pamatangna do matoras. Malo ma ho mangajar-ajari, marsogot haduan, asa marsangap jala martua hita. Jadi ma di hata ni ulos on, asa dohonon nami ma songon ompunta sijolo-jolo tubu i, asa andor halungka ma tubu-tubu ni lombu, andor hatiti tubu-tubu ni horbo. Parhitean nami mangido tangiang tu Tuhanta pardenggan basa i. Marhite ulos pansamot on, sahat ma, nang ma amangboru nami, namboru nami, saur matua, pairing-iring pahompu, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Emma tutu. Asa i pe sitamba tua parlinggoman di dengke na mokmok. Debata do pangalapan tua. Sai horas ma amangborungku dohot namborungku di parorot. Asa sahat solu sahat tu bontean, toho ma di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos pansamot on, sahat ma hamu tu panggabean tu parhorasan. Sai tongtong ma diramoti tuo. Emma. Jolo pasahat do ulos. Aha i mandang hela i, asa sekalian. Ndang songon i, ndang songon i tulang, asing dalan ni solu, asing tu dalan ni kapal. Olo. Ulos pansamot do raja nami. Olo. Hamu ma mangadu tondi, anggo adong barani, barang tahan tu tingko. Ndang pe. Jauh pe nuaeng. Ulos hela na hupasahat hami tu dohot hela da. Asa napuran ni Tuhan i tangan, ulos di bagasan tondi. Hulahula na mangalusi badan, Tuhanta i ma mangalusi tondi. Emma tutu. Di sandok pangidoan ni na torop on, ito dohot hela. Sude tangiang nami. Dapot ma hata i situtu na mandok. Hamu na di Liti Andor na mangamangi ni pidit di marasa i maromba. Hatop ma hamu saut martua, mangiring-iring saut marompa-ompa. Asa hida di nami sian bapak. Asa hau anak do paluhut tagadi. Ndang i do? Hawa, alai hatop ma hamu mangamangi, asa saut martua hamu na dua. Dapot hata ni situatua na mandok songon dahahang nangkining. Andor halumpang do boli ombu. Ranting ni rantiti do mangalehon horbo. Ndang hamu saut martua paduka hamu. Saut marini, saut marnono. Hupasahat hami ulos on tu hamu. Saluhutna hita na patapung hami ulos on. Ulian di patiar da tu angka bapanta, anggo ho tulangku do ho. Alai anggo na pasahat bandar hela on dohononku ma jo helangku, pajago-jago pe da jadi. Ate. Dohon bandar hela, na marlapanan do. Godang do halak Batak ndang diantusi arti ni mandar hela. Asal ma ijalo, huparjujian ma binoan ninna. Anggo hela. So tung iboan ho manang hudia on, ingkon huparadaton. Molo hami pinompar ni ompunami si Raja Naibaho jumlana godangna 68 marga. Ai bacakon ni parnompar nasi poya lapo borunami. Tamba dengkingmu. Molo sada i hata Simanjuntak dengkingmu. Sonari tamba muse 68, 69 ma dengkingmu mulai sadari on. Anggo ho nga boi manjagoi tu bulan nari on. Jadi pos rohanami ate, di ho borungku Lusia ate. Marsiaminaminan hamu ate. Di mangalugahon rumah tangga on asa las rohanami. Jadi mandar hela on hela, boan ma on angka ulaon di parna. Unang holan ulaon ni siallagan da, sude parna. Sungkun borungku annon, angka goar-goarna ate. Molo hurang tangkas borungkon, molo ro hamu sasali tu huta on, tor ro hu jabu ma di do di. Sonang pala do, sian jabu ni simatumon ate. Jadi na olo tusi, pangke hamu ma mandar hela on di angka ulaon paradaton di parna. Asa las rohanami na pasahathon. Asa dohononnami ma songon ompunta si Dulu Tubi. Di hata ni mandar hela. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho, borungku dohot helangku. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu. Dipalo ma taganing hau anak palu-paluna. Di tangiangnami saluhutna nasa hula-hulamu pinompar ni si Raja Naibaho. Hatop ma hamu mangabing-abing jala anak ma tu hagabeon. Emma tutu. Sahat hami ulos hela dohot mandar hela on. Sahat ma borungku dohot helangku tu panggabean tu panggabean. Ampe on kau baik bagus inda mo bere bagak nai. Pinasada ni Tuhan i. Jadi uduti di son pe ma angka na hurang nangkin. Nga singkop pe ulos holong. Jadi bara songon i ma na ulos holong ma na tulang. Tong ulos holong. pangula di ginjang ni gadu-gadu. Manang ise na burju marsimatua, ingkon hatop dapotan pasu-pasu. Burju ho inanda, di pihak ni simatuam, simanjuntak. Ingkon dapotmu i, saya yakin dan percaya. Di ujung ni, di balga ni roha, di las ni roha. Dison rade hami pasahathon ulos na tanggo sitorop rambu. Juntak, na budari hu karang-karang on. Kepanjangan ni ulos on adong. Unang laosi oloi sipodaon. Asa martua jala marsangap ho, songon hata ni pandita nangkiningan i da, amang da. Molo halak Batak, olo tolu do na dilului. Hasangapon, hamoraon, hagabeon. Molo dung dapotmu na tolu i, martua marsangap ma hami dohot angka natorasmu da. Solu sahat ma tu bontean, toho ma di dortang ni bulan. Hupasahat hami ulos na tanggo sitorop rambu on sian hami angka na sahula-hula. Sahat ma hamu tu panggabean, tu parhorasan. Ulos on adong angka titipan, adong titipan ni kakak abang ni si Purba sian Medan. Dipasahat omak tua pe on. Adong sian si Saringkat di Parna. I ma hatanta sude ate. Parmusik. Sian naposo. Oh. Las i ma ate hatanta, adong kado sian naposo. Molo hami pinompar ni ompunami si Raja Naibaho, mangararat do i desa na ualu. Baen ate na pasahat ulos on, ro do ahu sian luat na dao. Baen amang, bagak baen. disungkun roha ni paranak, alana adong do hami jalo songon parsuhian. Unang, ai dijalo do sian naposo, alai adong padona, on ma i. Molo tung gelleng pe on, unang gabe sihataan. Molo tung gaga, unang gabe sipujion. Dison ro do hami sian pemuda Tapanuli Selatan, ima Simpang Dolok. Tapsel. Jadi, ito, dok Sarika Utan. Jadi, dison, ito Lusi, ro do hami, ima donganmu naposo, hami pengurusna, songon hami na mandok, jadi ma hamu keluarga na sakinah, mawadah, warohmah. Na huantusi hami pasahat nang gabe na so salion, sasahat hita tu panggabean tu parhorasan. Borting hulahula on, las do roha ni hamu na dua, suang songon i nang keluarga, orang tua pe saluhutna. Alai ulaon i, unang ma nian adong muse sipingkiran songon hata ni Tuhan i ma nangkinan di hita i. Molo tung pe sirang disirangi hamatean mate, molo disirangi na mangolu. I do sidohonon nami tu hamu na dua, hata ni Tuhanta i ma na boi. Sian nami tulang pasahaton nami. Adong do hata ni Tuhanta i do. Molo ahu, ro sajabungku, ingkon Jahowa do oloanku. Jadi molo i do ditiop hamuna, songon dia pe solumuna na marrumah tangga i, ndang targoyang i manang. Alana, nunga Tuhan Jahowa do mangolu be. Dapotan angka pangkataion, Tuhan hamu, Tuhan. Enak, nangkok hamu tu dolok, dapotan hamu dia, Tuhan hamu, Tuhan, dapotan. Jadi, sai sian hami nama songon surat di robean. Mas, bersyukur ma songon panigaon. Asa rukun ma angka rumah tanggamuna, ingkon sian hami nama. Asa tinggal rumah tangga i. Jala patut do ho di orang tuam. Jala mangalap ho na saleleng on. Jadi nga diboto ho, berengku, nga bedaon dia na sipakeon di keluarga i, dia na so sipakeon. Ahu pos situtu do rohangku tu berengku si Lusi. Jadi dohot tu berengku pe Simanjuntak. Santabi, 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 tutu, hita. Hupatangi-tangi mulai sian na mamungka hata ni Simanjuntak. Na mumpomarna Sihotang do, boru Sihotang. Apala na mangalap ahu ma, i ma boru Sihotang. Dohot na manturuhon ahu pe boru Sihotang. Jadi pos rohangku, molo antara hita, i ma hita na marhahamaranggi ate. Jadi pangidoanku tu berengku si Lusi. Boan jo antong i ma Simanjuntak on tu Tiganolok. Tu jabu ni tulangna. Asa diboto Simanjuntak on, i dia do jabu ni tulangna. Tolu do dolok na laos di dalanmuna. Ndang tu 1000 dolok, molo 1000 dolok, 1000 dolok dalanmuna. Molo huta nami tolu do dolok. Jadi pos rohangku, ingkon bolonmu do berengkon da ito. Jadi na pasang, baen ma jo arang-arang dairi ma baen, arang-arang dairi. on, tung balga situtu roha nami. Di pambahenan ni hamu angka saluhutna nasa hulahula nami. Di parsohot ni ibeberemuna on, di parsohot ni angka pahompumuna on, angka daompung. Las situtu roha nami di na pasahat ulos na tanggo sitorop rambu hamu saluhutna nasa hulahula nami. Raja nami, anggo sian hami pargellengionmu, bona ni hasuhuton marga Siallagan. Asa hariran na mangantusi na diagatan di robean, horas ma pahompumuna on na manjalo ulos na tanggo sitorop rambu. Sai ditamba Tuhanta ma di hamu marlipat ganda singkat ni na mangalean. Songon i ma sahat ni hata sian hami pamoruonmu marga Siallagan. Raja nami, hata ni ompunta na mandok, ompunta na parjolo na martungkothon sian Lagundi na pinungka ni ompunta na parjolo, i do na tabaen ihut sian pudi. Raja nami, tung songon dia pe, didok na tuatua, ndang sundat pulung naposo sangkot jadi palia, ndang sundat marsomba pasahat maradophon hulahula, nang pe pambahenan so sadia. Raja nami, marsomba hami di jarijari sampulu, pasampulusadahon simanjujung, ndang na pajalo gogo, pangudihon hami raja nami. Alai marpangidoan ma hami di hamu saluhutna nasa horong ni hulahula nami. Tung songon dia pe na sombasomba nami, raja nami, martangiang ma hamu tu Debata, asa anggiat tu joloan ni ari on jumpang na niluluan, dapot na nihilala. Di angka pasupasu na pinasahatmuna i, sai manggogo ma partondion ni boru nami, ibebeberemuna on, pahompu nami, pahompumuna i, raja nami, asa martambatamba silas ni roha tu joloan ni ari on. Didok na tuatua, parindahan na sunsum parlompan na tabo, ni amak mandohoti na ruhut botari. Hami bona ni hasuhuton Raja Siallagan naeng marsomba tu hulahula nami. Baen ma amang gondang somba i, hot baen amang da. Hami angka tulangmu ate. Hami ro sian Kampung Bunga. Puji Tuhan, boi do dibaen ho ulaonmu marlas ni roha. Hami sian tulangmu, tangiang hami tu Amanta Martua Debata. Asa anggiat tongtong ho dipasupasu Tuhan, diramoti ho di angka na mangula siulaonmu siganup ari, inang ate, di angka boru nami. Na hudokkon nangkin, molo di bagas nami, ho boru Siagian do. Ndang i do, ndang boru Siallagan. Alani pos do roha nami di hamu na dua. Mokmok ho boru, marniang ho bere nami. Bagi mokmokmi tu bebere nami on ate, pos roha nami. Tu depan, ingkon bagionmu mokmokmi tu bere nami. Asa mardame-dame. Jadi dohonon nami dalam pesan sian tulang Siagian. On pesan na marrumah tangga, ndang adong na tamat di dalam berumah tangga. Selalu terus belajar. Pangidoan, saling, harus ada kata saling di dalam rumah tangga Anda. Saling mengasihi, saling mencintai kalian, saling menghormati. Manang na boha pe di rumah tangga, molo adong do kata saling, puji Tuhan, pasti langgeng sampai kakek dan nenek. Sai anggiat ma tongtong diramoti Tuhan. Di lae nami dohot iboto nami. Puji Tuhan, nunga denggan dibaen hamu ulaon ni bebere nami on. Sai anggiat ma sai ganjang umurmuna. Jala tongtong dipasupasu Tuhan angka ianakhonmuna, tarlumobi na niula ni tanganmuna tu joloan ni ari on ate. Mauliate ma, jadi songon i pe, simpel-simpel ma hata sian hami, ndang pola ganjang-ganjang be, nangkin na hudok hatangku nangkin tu ho da, bere da. Datang ke rumah tulang. Ya. Jadi hata ni ulos. On ganjang do rambuna. Adong hata ni natuatua na mandok. Tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Tangiang nami tulangmu. Asa anggiat hamu sitorop pinompar jala siganjang umur. Dipasahat hami ulos songon sahat-sahat na solu sahat tu bontean. Pasahat hami ulos on, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Parmusik nami. Naeng pasahat ulos ma hami. Rombongan ni hulahula ni ianakhon nami marga Simanjuntak. Baen ma musik na hombar tusi. Tangkas baen amang. Songon i ma nang di toru ni pinompar ni anak, di parumaen dohot di anak nami, i ma hamu pahompunta raja. Gabe, gabe amangboru. Dang pola ganjang be roha nami raja nami. I ma tutu, olo. Marhite i ma tingki on, patut ma tong rohami marsomba hamu raja i hulahula nami. Alai raja nami, somba ma jadi tu sampulu, sampulu sudah simanjujung, simanjujung. Molo tu tolap tangan pe marsomba tu hamu gantian sampulu. Marboha baenon ma hamu raja nami. Gabe, gabe amangboru, gabe. Barisanmuna, apa na lobi di hadap raja ni hulahula nami. Gabe ma. Gabe, gabe. Na rombongan ni hulahulamuna, tung mansai las do rohanami. Marbungabunga tangannami, dibaen hamu ringgit sitio siora tu hami hulahulamuna saluhutna. Amangboru, adong hata ni natuatua na mandok, bagot do inna na marhalto, dolok do inna na marubean. Horas ma hamu, horas ma hami saluhutna rombongan ni hulahula na manjalo, tubu ma singkapmi di hamu amangborunami na mangalean. Hami amangboru, laho tubuhonnami ma berenami dohot borunami, asa singkop ulaonta, ndang pola marganjang-ganjang be. Oke. Amangborunami marga Simanjuntak. Laho tubuhonnami ma berenami dohot borunami tu bagasmuna. Parhitean jala tangiangnami do mardongan ulos on tu hamu beberenami. Asa anggiat tubuhonnami hamu tu bagas baganding tuamuna, tangiangnami, asa anggiat ojak hagabeon, ojak nang hamoraon, ojak nang tong hasangapon di hamu beberenami dohot borunami. Alani pos do rohanami di hamu na dua, asa anggiat tangiang ni angka tulangmu dohot hulahulamuna saluhutna martinangi marbinege Amanta Martua Debata. Nang pe so marama so marina ho bere, adong do ama na di banua ginjang i donganmu, boi do dipangolihon ho sandiri dirim saonari. Tulang merasa bangga. Alani pos ma rohanami, hanya cukup sekali berumah tangga. Na laho tubuhonnami ma berenami dohot borunami tu bagas baganding tua nasida. Baen ma musikna na hombar tusi. Iyo. Oke. Iyo, lewat Muda, Muda. Parasanggul. Oke. Horas ma sude, horas ma. Oke.